الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме вежарий, йижарий. Салам-маршалла ду массаьрга а. Сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вайн марханаш, кхидӀа мел йолуш йолу вайн дика Ӏамалш кху мархий баттахь. Вай Ӏийда ламазана цхьадолу ахькамаш, сунанаш билгалдохуш, яздо хӀара къамел. ХӀара а дона, кху мархий баттахь тӀаьххьара лериниг ду-кх, иншааллахӀ. ТӀаккха Ӏийда ламаз, цуьнан уггаре хьалха цуьнан хьукам, Ӏийда ламаз парз ду, я дона, я суннат ду, я дона, важиб ду бохуш, оцу гонахьа Ӏеламнехан массех дона ойла ю, мнение. Царах уггар хьалханиг, и Ӏийда ламаза цхьаболчара дона иза важиб ду иза аьлла дона. Цхьаболчу Ӏеламнаха иза сунна муаккада ду аьлла, чӀагӀдина суннат ду иза аьлла. Цхьаболчу Ӏеламнаха и ламаз фардул кифая ду иза. Цхьана бусалба нах бехаш болу шахьарехь дона, цхьана тобано деш и хилчахьана, цара бусалба дин билгало цара цигахь гучуйоккхуш хилчахьана, Ӏийда ламаз цу билгалонах ду. Цунах кхачам бу дона массарна тӀера долу иза дона аьлла. И дош, Аллаху таӀала аӀлам, иза дона шайх Ибну Джибринс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, цо иза нийсох дерг ду боху дона. Ас-сиям адабун ва ахькам бохуш долчу жайни чохь. Муха делахь а дона, чӀогӀа цига вахар, ваха гӀортар тӀехь ду-кх массарна а, бусалба нахана, къаьстина боьрша нахана а доцуш, зударшна, берашна, воккхачунна, жимачунна, хӀунда пайхамар заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийда ламазе ша берш арабовлуш хилла уьш дона. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий арабохуьйтуш хилла дона Ӏийда ламазе. Ламаз ца деш долчу деношкахь болуш болу зударий тӀехь дона арабовлуш хилла, ламаз деш ца хилла цара, амма бусалба нехан Ӏийдане хьабогӀуш хилла уьш берриге а дона. ТӀаккха цхьана хьадисехьа, кхиъна богӀуш болу мехкарий дона, уьш а хьабалабора цара дона, уьш цхьа арабовлар цу заманахь дона, цхьа эхь хетар, иза алсам хилла. Делахь а дона, уьш а тӀехь хьабалабора цига бохуш дерг, цо гойту вайна дона, берриге уьш арабовлуш хилла хилар. ТӀаккха цу тӀе тевжина аьлла Ӏеламнаха, Ӏийда ламаза иза важиб ду иза аьлла. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даима дина ду иза, дитина а дац иза. ТӀаккха дона ша берш а дона оцу ламазе дона арабохуш, арабовлуьйтуш а хилла цо дона, арабаха олуш а хилла цо дона. Цу тӀе тевжина аьлла и важиб ду аьллачара дона, цо и даима леладеш хилла хиларна, кхиберш дона берриге а дона цо цига арабохуьйтуш хиларна. ТӀаккха шолгӀаниг, Ӏийда ламазана лийчар дона. Ӏийда ламазана лийчар, асхьабашкара деана цу хьокъехь дешнаш, Ибн Ӏумар, Ӏумар кӀант Ӏабдуллах, АллахӀ реза хуьлийла цу шинний, иза дона Ӏийда ламазана луьйчуш хилла аьлла, оцу тӀе тевжина Ӏеламнаха иза дика ду, мустахьаб ду аьлла цара иза дона. ХӀунда пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана цу хьокъехь сахьихь долуш хьадис дац, амма асхьабашкара деана дона. Цундуьхьа дона цу дийнахь лийчар а, хӀунда шарахь цкъа бен, мархи Ӏийда шарахь цкъа бен ца догӀу вай, гӀурбан Ӏийда шарахь цкъа бен ца догӀу вай, цундуьхьа цига араволучу хенахь дона лийчар дона дика ду дона, мустахьаб ду дона, дича, лийчича бакъахь долчух ду. КхозлагӀниг дона шен долуш долчу духарх дона хазниг тӀедохар, цӀенниг тӀедохар дона, иштта къаьсттина боьрша нахана Ӏийдане боьлхуш дона Ӏатар тохар дона. ДоьалгӀниг, дӀавоьдучу хенахь некъ дона цхьана некъахула дӀавахар а, цӀа вогӀучу хенахь кхечу некъахула цӀа вар, гӀаш вахар а дона. ГӀаш вахар доцуш машенахь водахь, я кхелачу хӀуманна тӀехь водахь, цхьа галдаьлла хӀума дац, амма диканиг дона гӀаш вахар ду. ТӀаккха некъ хийцар ду дӀавоьдучу хенахь, цӀа вогӀучу хенахь дона. Цуьнан хьекъалала, цуьнан хьикмата Ӏеламнаха дона цхьа хьуна дуккха меттигашка тоьшалла дайта дона, хьан Далла муьтӀахь хиларна дона. ТӀаккха цига вахале дона, Ӏийда ламаз, мархи Ӏийдане вахале, хурма яар дона, шалза, нечётное число, оьрсийн маттахь аьлча. Цхьаъ йиъна, кхоъ йиъна, пхиъ йиъна дона, кхин езахь кхин дукха йиъна дона. Цуьнан хьикмата дона, эцу дийнахь марха достуш хилар дона, иштта цхьа гучудоккхуш иза дона. Марха даста, даьстина цхьа хӀума кхаьллина араваьлча дона, цхьа марха даьстина хилар цхьа билгало хуьлу-кх иза дона, марха кхобуш ца хилар цу дийнахь дона, иза Ӏийд хилар дона. Цуьнан хьикмат дона, иза ду дона. ТӀаккха иза дика ду-кх, иншааллахӀ, дона, цига вахале дона. Хурма кхаллар дона. Къаьстина мархи Ӏийдан, амма гӀурбан Ӏийдан цигахь шен кхин суннат ду иза, шен тӀейогӀучу ханна, шен заманахь хьахор ду вай, иншааллахӀ, вай цу хене довлахь. ТӀаккха Ӏийдане хьавар дона, цигахь дона, такбираташ дешар дона, дукхах долу, даьржина долуш долу такбираш, доьшуш долу: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, валлаху акбар, Аллаху акбар, валиллахил хьамд». Такбираш дешар, имама ламаз дан араваллалц дона, хьаваллалц дона. Имам хьавеача тӀаккха дона соц иза, цул тӀаьхьа дона ламаз дӀадоьхку. ТӀаккха дона Ӏийд ламаз, иза шиъ ракаӀат суннат ламаз ду дона, суннат ду бохучу дашна тӀе тоьхча. Шиъ ракаӀат ламаз ду иза. Кхидолчу ламазах цуьнан къаьстина хилар, хьалхарчу ракаӀатехь, шолгӀачу ракаӀатехь такбираташ сов дойла хилар бен кхин къаьстина а дац иза дона. ТӀаккха цу хьокъехь, хьалхарчу ракаӀатехь ламаз дӀадихкича, ламаз дӀадоьхкуш олуш долу «Аллаху акбар» доцуш кхин а ворхӀ такбир аьлла, цхьана Ӏеламнехан ойланна тӀе тойжучу. ШолгӀа ракаӀатехь хьалагӀоттучу хенахь олуш долу «Аллаху акбар» такбир доцуш, пхи такбир алар. Иштта деана цхьа куц. ШолгӀа куц, хьалхара ракаӀатехь ламаз дӀадоьхкуш олуш долу такбир доцург, ялх такбир алар, шолгӀа ракаӀатехь дона хьалагӀоттуш олуш долу такбир доцург кхин пхи такбир алар. Иштта цхьа куц деана, кхозлагӀа куц дона хьалхара ракаӀатехь ламаз дӀадоьхкуш олуш долу такбир доцуш кхин кхо такбир алар, шолгӀа ракаӀатехь хьалагӀоттучу хенахь олуш долу такбир доцуш кхин кхо такбир алар дона. Дерриге а куцнаш дона уьш Ӏеламнаха магадо, масалан, ша волчу меттигахь царах муьлхха а дона, хаьржина леладеш наха, бусалба наха леладеш дона, цунах цхьа куц делахь дона, цара деш дерг, шена девзарг доцуш кхин куц и делахь дона, цунах цхьа цецвала а ца веза, галдаьлла хета а ца деза дона. ТӀаккха дона, такбираташна юккъехь олуш дерг хӀун ду дона, хӀума олий цигахь дона, оцу хьокъехь къаьстина пайхамаре деана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа а дона хьадис дац, амма асхьабашкара дона, иштта баккхий имамашкара хӀокху уммат дона цара аьлларг дона, тайп-тайпана дона дешнаш даьхкина дона, цхьа дерг Ибн МасӀудигара, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цуьнгара деана долуш долу дош, цу юкъехь дона шаьш АллахӀ вазвора, АллахӀ хьаста а вора, тӀаккха пайхамарна салават дуьллур аьлла. Куц дуьйцучу хенахь, «СубхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ, ва ла илахӀа иллаллахӀ, валлахӀу акбар, вассалату вассаламу Ӏала набийина Мухьаммад». Или муьлхха а дона салават долуш долу куц дона. ТӀаккха хӀумма а ца олуш оцу такбираташна юкъахь дона, ахь и Ӏаддитахь дона, цхьа а галдаьлла хӀума а дац дона, хьан ламаз нийса ду. Хьалха шаьш и такбираташ ца даладахь а, уьш а дона, оцу ламаз бехкамашах дац, и такбир ца аьлча ламаз нийса доцуш дона. И такбираташ цо ца алахь, имамо, масалан, вицвелла и висахь а дона, цхьа а галдаьлла телхина хӀума а дац дона, ламаз нийса ду, иншааллахӀ. Иза важиб дац, и такбираташ даладар. Дика ду уьш дона, шеко яц дона, амма важиб дац иза. ТӀаккха такбир олучу хенахь куьйгаш хьалайар дона, хьалайа мегий я хьалайа дезий бохуш долчу хаттарна дона, цигахь паргӀато йолуш болх бу иза. Цхьаболчу Ӏеламнаха дона куьйгаш айа деза аьлла, вукхара дона, хӀан-хӀа дона, цу хьокъехь пайхамаре деана сахьихь долуш хьадис дац аьлла. Муха делахь а дона Ӏеламнаха иза шорто йолуш болу болх бу, куьйгаш айахь мегаш ду, ца айахь дона, цхьа а галдаьлла хӀума а дац дона. Куьйгаш айар бохург ду вай, Аллаху акбар олучу хенахь, ламаз дӀадоьхкучу хенахь санна, и куьйгаш иштта белшка нисса хьала а айина юха тӀедохкий вай дона боху. ТӀаккха и куьйгаш хьала айахь дона, мегаш ду, ца айахь дона, цхьа а галдаьлла хӀума а дац дона. ТӀаккха шиъ ракаӀат ламаз дона, Ӏийд ламаз дона, чекхдаьлча, цул тӀаьхьа имамо хутӀба доьшур ду дона. ТӀаккха шена цу хутӀбанах пайда эца лууш верг а дона, цо пайда оьцур бу хутӀбанах дона, ла а доьгӀна. Амма ша дона дӀавоьдуш верг а дона, имамега ладугӀуш болчарна, царна новкъарло ца еш дона, царна хьема ца беш дона, меллаша дӀагӀур ву дона. ТӀаккха Ӏийдани дона бахкар дона, юха хӀора шарахь а дона вай иштта Кхайкхамаш бо вай дона бусалба вежаршка дона, шай чохь болуш болу хӀусамнаной, масалан, дона, я доьзалш дона, хьабалабар дона. Иштта баккхийчаьрга а дона, ваха могушаллица дона, цига ваха аьтту болуш верг а дона, стаг велахь, зуда елахь дона, башха лаьцна дона, массеран а ду хӀара Ӏийд бусалба нехан дона, къаьстина боьрша нехан дац, тӀаккха Ӏийд дӀадоладалар, тӀаккха вай Ӏийд а дона, иза ламаз ду, вай Ӏийд Дела хьахавар ду, АллахӀ вазвар ду, АллахӀан хастам бар ду, хьанал дерг даар ду дона, бусалба нехан Ӏийд а дона, церан самукъадалар дона, доккха Ӏибадат тахана дӀа а дирзина дона, кхана хьайн самукъадалар гучудоккхуш ву-кх хьуна, Дала хьанал динчух ду иза дона. ТӀаккха массаьргара а хилча нийса ду-кх иза, бакъахь ду-кх иза дона, исламан йоккха билгало ю Ӏийд ламаз дона, бусалба нах массара а гучуйоккхуш йолу. Цундуьхьа дона, зударий цига балабар дона, чуьрнаш балабар. ТӀаккха цунах, цуьнан пайданашах дона, цхьа пайда хӀун бара дона, вай къоман чӀогӀа оьшуш пайда бара-кх иза дона. Цигахь шаберш уьш вовшийн гича дона, эцу меттигехь вовшийн дона, вовшийн хаза бист хилла дона, марха къобалдарца дона, доӀанаш дина хаза вовшийн. ДӀасакъаьстар бара, юха шайн хӀусамашка дӀасабоьрзур бара уьш тӀаккха дона, хьерабевлча санна эцу дийнахь дона, ида ца безаш. ДӀай-сай ида ца безаш, шайн паргӀат дона, марха достур дара нах дона. ХӀара Ӏийд, хӀара цхьа веддий, хьаддий дона, массо а меттиге кхача гӀерташ дона, сихвелла дона, хӀокхуьнан хӀара волчуьнга ца вахча, хӀуллиганиг волчуьнга ца хоьттуш, оцуьнца вист ца хилча, оцунна со ца гайтча бохуш дона, цхьа ведда, хьадда дона, цхьа Ӏадате дирзина, цхьа дукха нахана дона, оцунах цхьа боккха бала а хуьлий, кхана оцу Ӏийд ден чеккхенгахь хаза нехан санна чӀогӀа кӀадлой, цхьа болх бина дийнахь сарралц дона, цхьа хала болх бина цӀа веанчу санна дона, чӀогӀа кӀадлой хуьлу-кх массанхьа кхача гӀерташ. Иштта хила дезаш дац иза дона, иштта хилла а дац иза дона. Пайхамар волчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, я пайхамарна неӀар тӀе хӀитта гӀерташ дона, уьдуш лелла а бац асхьабаш дона, уггаре Далла дукха везна волуш волу дона, Делан элча ву-кх иза дона, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Ӏийданехь хаза вовшинга а гой, хаза вовшинга бист хуьлий дона, дӀасакъаьсташ хилла уьш хӀора а, юха шайн хӀусамашка дӀасабоьрзуш хилла уьш дона. ХӀора иштта шен-шен хӀусамашка дӀай-сай бирзина паргӀат дона, кхана юха шайна баха лаахь вовшин, хьошалгӀа баха лаахь вовшин, ган лаахь дона, гур бара, вовшин тӀехӀуьттур бара дона, хьошалгӀа гӀур бара тӀаккха. Эцу дийнахь дона, ша волчуьнга цхьаъ ца веанера аьлла дона, и гӀиллакх доцуш хета а ца веза, и оьзда доцуш хета а ца веза дона. Иза бусалба нехан дона хазачу цхьа Ӏадаташах ду иза дона, вовшин бист хилар, амма цхьа къоман Ӏадате а дерзина, и ца леладахь, хьо цхьа гӀиллакх доцург волуш, Ӏадат ца леладеш верг волуш, цхьа оьзда воцург волуш дона, иштта хета дезаш дац иза дона. И марха кхана, и массанхьа шаввал беттан хьалхара де ду вайн дона. Кхана вовшин къобалдан дезаш дона, массара а бехке мел волчо бохург ду-кх сан иза дона. ТӀедоьжна а дац и марха къобалдар, муьлххачу хенахь а дона хила йиш йолуш хӀума ду, хӀунда асхьабаш, Дела реза хилийла царна, уьш марха даьстинчул тӀаьхьа кхин эха шарахь дона вовшин тӀекхаьчча доӀанаш деш хилла-кх цара дона марха къобалдар, Деле доьхуш дона. ТӀаккха дисина долчу эха шарахь а цу мархин батте бовлар доьхуш доӀанаш деш хилла дона. Цундуьхьа кхана дона юьхь-дуьхьал хӀотта везаш вац, ша верг вовшин дона тӀаккха. И вовшин и юьхь-дуьхьал хӀиттар дона, иза и Ӏалашо а яц дона оцу Ӏийдан дона, я оцу Ӏийдан Ӏалашо дона, оцу уггаре хьалха оцу Ӏийдане вахар дона, Ӏийд ламаз дар, массара а и дар, боьрша нах дина а доцуш, дина Ӏаш а доцуш, зударш дона, бераш, массара а дона, Ӏийд ламаз дар, и ду дона уггаре коьрта дона, цуьнца гучудолуш ду оцу бусалба дин билгало дона, массара а оцу шаберш уьш оцу ламазе хьабахкарца ду. Цундуьхьа юха тӀаккха тӀечӀагӀдеш дона, весет деш боху вай вежаршка дона, шайн чуьра дона, зударий дона, Ӏийдане бахкар дона, йижарий хилийла уьш, хӀусамнаной, доьзалш, шайн наной дона, могуш цига ван аьтту болуш верг. Берриге уьш хьабахкар. ТӀаккха дона цигара цӀа вогӀучу хенахь дона некъ хийцина цӀа вар дона вай хьалха хьахийра-кх иза дона, дӀавоьдучу хенахь цхьана новкъа вахар, цӀа вогӀучу хенахь кхечу новкъа вар, иза а суннатах ду, иншааллахӀ. Сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла вайгара вай марханаш кхидӀа мел йолуш йолу, вай дика Ӏамалш кху баттахь вай йина йолуш йолу. Сийлахь волчу АллахӀа хӀокху баттахь вай хилла болуш болу сатийсамаш, вай Деле мел дехна долуш долу дуьненан а, эхартан а маслахьаташ вайна пайдехь долуш долу, АллахӀ реза а волуш долу. Уьш дерриге а Дала кхочушдойла вай массеран а дона. Сийлахь волчу АллахӀа кху мархин баттахь ялсаманица толам баьккхинчарах, жоьжахатех хьалхадевллачарах дойла вай дерриге а, вай дай, наной, йижарий, вежарий, вай хӀусамнаной, вай доьзалш а, иштта малхбалена а, малхбузана а юкъахь мел болуш болу бусалба нах дона. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.